Aluu meeqqat. Aluu. Mannalu silarsuaq. Kiu. Nuanneq. Ukioruinnarsuaq. Marsi aallartilaaginnartoq. Seqinnarassuaq, kiassuaq, alianaassuaq. Qanormi. Aneerfigalugu nuanneqateqanngilaq. Meerarparparparpar illoqarfimmi aneerpoq. Qanormi. Massakkut taava silamiippugut, nuanningaarami, nuanningaarami. Ajornarluinnaqaaq. Ja, sunaana takuniarpit ullumikkut? Ullumikkut Sassuma Arnaa Islandimiut kalaallillu filmiliaat suleqatigiillutik Avannaani. Taanna isiginnaassavarput. Tassa. Aajuna puisorsuaq ila. Nuno Rosingimik imaluunniit Christian Rosingip sanaava. Una ujaraarujoor-, manngertorujorujussuugaluarpoq kisianni suliaralugu, suliaralugu, suliaralugu sanaava. Kissalaarpoq. Silangiaarpoq. Isiginnaagassaq takussavarput. Qaa, takulaarallartigu. Qaa. Pia, Pia, Pia! Pia, Pia, Pia! Pia, Pia, Pia! Pia, Pia, Pia! Taanna Sassuma Arnaa peqqarnitsoorujorujussuusimavoq. Aammalu angakkoq uitsateqanngitsumik atilik pasillersimavaa. Ajortumik pissanasoraluni najukkamini immap naqqani. Tassa immap naqqani najukkamini ilaa. Taavalu nujarsuani issuttuuterujorujorujussuartarsimavai. Tukattorsuanngorlugit. Uitsateqanngitsoq issuiunneqangajaavittarpoq. Inuit perlukorsuit ajortuliaallu nujarsuarminut kumanngorlutik nippussuusimammata Sassuma Arnaa kamattorujorujorujussuusimavoq. Tamakku pajuppasuillu piiarniaraluarlugit nukkiorsimanermi uitsateqanngitsoq qasulerpoq. Pillugulu, pillugu uitsateqanngitsup toornaasa Sassuma Arnaa eqqississimavaat. Illerminut ingimmat uitsateqanngitsup nujarsui illaalerpai. Tassalu kumappassuit sanippassuillu nakkaalerput naqqanut. Uitsateqanngitsup kumaa sanillu piiagai piniagassanngorput. Aalisakkat, timmissat, puisit arferillu. Tamakkorpassuillu immap qaanukarlutik sinerissamut inuit najugaannukaapput. Uagut meeraagallaat oqaluttuaamut taanna tusareernikuuarput. Aammami uagut. Uagulli isumaqarsimavugut ima naqqani najugaqartoq arnatoqarsuaq kamattuaannangajattoq. Pisaqanngilasiaasiit. Ila sumiittartusi una? Pisaqanngilagut. Meerannguit unnuttupilorujussuuginnariartorniaritsi. Arnannguaq kulaatserniarsiuk aqagu itereersimalerussi aallartussaavoq. Kunaat. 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 Neqinnguami panertumininnguagilluunniit suutaarukkatta. Suutaarutiginnikuuvugut. Taqqama aalisakkat panertumininnguit aqqaluupput. Tarinuminnguit kisivisinnerupput. Taamaakkuni. Oqartunuku iluamik sportiniunersassarnittugut. Pisaqartunut takusaravit? Soormi una pisaqarneq ajortoq? Naluara. Isumaqarpisi Sassuma Arnaata piniagassat iperaarumanngikkaat? Upperissanngilaat taava taarpoq oqaluttuatoqqaannaavara Sassumannguaq naqanngilaq. Soormi una pisaqartoqarneq ajortoq? Issippallaaqqimmat imaluunniit uumasut tamaasa pisarineqarsimammata imaluunniit. Taamaaliorluni nuannertigisoq. Taamanimi upernaakkut. Upernangajalerpormi qaa misigissanngilarput. Akuerineqarnavianngilagut aasiit. Aperinnassaagut uagut nammineq qangutsigut atorlugu qimussilaarsinnaanerluta. Ataata qimmini atorluta aalisariannassaagut. Uanga aalisangeqassangatippara aalisangeqartarpunga. Ilumoorputit pisarissaagut ikittunnguuliorpalluunniit ajunngilaq. Aalisakkammi puulukimmi neqaani pulsinillu mamarnerupput. Ilami immaqamiuni sassagap arnaa. Sininniapallinniarta qanguppallinnerussaaq. Ulorianartoqanngilaq, ussartaarnikuuvoq aamma pisittoq. Qaa ilaa. Uiloraa takkua sikumi qimussernissaq ulorianartoqarsinnaavoq, sikumi eqqatsinnittoq. Uloriananngikkaluartoq, naviananngikkaluartorlu uanga akuereruppallaanngilassi. Qaa soormi, suni tamani ilitsersuutereernikuugatsigu, taama silanngitsuusoq tammarnavianngilagut qimussilaannginnarniartugut. Qaa anaana, ataata angertinnialaaruk. Ataatassi nalunnginneruaa suut sapinnginnerisi, ataatassi aalajangissuaa. Aamma silagilluni siku ajunngikkaluarpalluunniit. Taakku ataatassi una perlataarnissarsi anilaangaaginnaraa. Allanik tamani siku ilisimanerugamiuk ilitsersornikuuaasi. Qujaniaratit ataataqarasi ilitsersuisinnaasumik. Aa, qujanaqaaq silagilluni qimusserfikkuminarmat. Neriuppunga aqagu angerlamut apulluarumaarlunga. Sumukalersaarassi? Maannga ungasinngitsumut qaa ajortoqarnavianngilaq. Ajunngilarmi qimussillaqqissaarnikuuvusi qimusserniaritsi. Ilumummi taannaarakasi angusisassusia. Arnarlunimi aamma. Kisianni mianersussuusi. Uilooq, muluniaqinasi, seqineq tarrinnginnaani angerlassuusi. Kiinersinnginnaani. Bye. Bye. Suli pisaqanngilatit? Aalisagaqanngilaq. Immaqami ilumoortoq aalisagaarussimanera. Uanga misilillara. Ajorsunga. Naamik, imanna aalisagaqanngilaq. Qaqitissinga. Qanormi ilissut angerlassuugut? Ikiorniarsinga aala! Tutsakka qerrunnikuupput. Siku ikuttarlugu peersinniarsinga. Tusaasinnaavara tappikaniippaluttusi. Uilu sunaana? Naluara immaqaana ikisoqarsimasoq. Qimaaniartaqaa ilaa. Pikkorsii! Pikkorsii! Tusaasinnaavassi! Ikiortariaqarpassinga, tutsakka sikumut qerrunnikuummata nikeriarneq saperpunga. Pikkorsii! Sooq ikiornianngilisinga? Siku ikuttarniarsiuk kaanngarniassaanga. Sikup ataani taama quianartigisoq. Takanani sulerivit? Kiisami tusarput. Sikumut tutsakka qerrunnikuummata kaanngarusulerpunga. Siku ikuttarniarsiuk, tuavi. Taa, taa, aassavara. Qanoq ilillutit anersaartarpit? Qanoq ilillunga anersaartartunga? Sianik. Illit qanoq isillutit anersaartoravit? Haa? Haa, ila, tuavi, kiisa qiulerpunga. Tunnasi ikiortiginiarsigik. Tassa kaanngartariaqalerpunga ukioq naavillugu qeqqusimanikuugama kiisa kinaaleraluunniit pulungajattalerpara. Sammi taavak! Taava ataqqinneqanngitsigisinnaaginnanga. Uanga piniassat tamaasa oqartussaaffigakkit. Taava pineqartussaanngilanga, ataqqinneqartussaavunga. Nutsakka sikumut qeqqummata. Kiorpaanga. Aqakkumi naammattuiniarsaralugu. Inunnik naapitsillaattuararpit pillunga pillunga. Kikkut naapippakka. Meeqqat. Sumilluunniit iluaqutigisinnaanngilakka. Cykelimik saavittumik kisimiillusi. Aalisarioraluaratta kikkut saavippat ikiorsinnaanngilitigut. Naamik, ikiorsinnaanngilarsi, allamik suliassaqarpunga. Angakkummi naapitsiniaasariaqarpugut, nujorsuaq illaarniassammassuk. Angakkoqanngilaq. Qanoq? Angakkoqanngilaa? Taamaallaat oqaluttuani. Oqaluttuani taamaallaat. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Qanoq aamma anersaat Guutillu suusupagissavaat? Qanoq aamma namminneq inuunertik suullu tamarmik aallaavigaat sumiginnassavaat? Inooriaaseq oqaluttuaannanngorteriarlugu meerartatik salloqittaaralugu oqaluttualiaannaanerarlugu. Qanoq ilillunga piniagassat utertissinnaavakka inuit peqqissimiumanngippata? Kia nutsakka salissaamigit? Pinngortitaq salillugu. Haa? Uagut ikiorsinnaavutit, nutsit illaarsinnaavagut. Aa, ikiorsinnaavatsigit nassataqarpunga. Aqqa, tamakkorsuarnik nerisarassi. Paasisinnaavara aalisariarassi. Taama ajornaatsiinngilaq. Aamma nutsanik saliisut inuit paasiniartussaavat nerisassat aningaasallu kisimik pingaaruteqanngitsut. Ilissi taama mikitigalusi, taama meeraatigalusi paasitsinnianissarsi artussagannginnassiuk. Misilissinnaavoq allanik suaartarneq angakkuerunnikuuvoq uagullu kiisami. Misilikkaluarniartigumi. Sanissuit pikujussuit artulerpakka. Aa, oqiliallak. Qaa, ingerlaqqinniarta. Suliassassi affannaat suliarinikuuarsi. Umaak. Qanoq ateqarpit? Nalunngittariaqarparami kia nutsakka salissimanerai. Malik. Malik. Angakkoq Malik. Ajunngeqaaq. Uanga Uilummik ateqarpunga. Uiloq. Atsit tusarningaarami. Uanga najukkanni ateq taanna nalinginnaasorujorujussuuvoq. Sanippassuit maanna eqqarniakkit. Taamaaliunngikkuit aatsaannguaq oqattaakkama maatsorsuup assinga neriussaasi. Qaa! Ukorsinnguit-aaq. Suli naammassinngilasi, qaiti. Pingaarnersaat tullinnguuppoq. Inuit kajumissaassavasi mingutsitsiunnaaqqullutik. Nunap pii kisiisa eqqarsaatigissanngilaat. Raajarpassuit toqorartarpaat anginerit kisiisa iluatigalugit. Uuliakorsuit imaanut eqqagaat nujaannaavinnik toqartarput. Taamaalirunnaarniarlinngooq. Inersimasut taamatut oqalukkumaarpasi, ilaa? Misilikkaluussavarput. Inersimasut meeqqat oqaasii upperisarpaat? Naamik, upperpiarneq ajorpaat. Takuuk tusariarsuusi. Oqaannarumaarpusi uanga naapissimallunga. Uangalu oqartunga inersimasut mianersortariaqalersut. Sassuma arnaata oqaasii tusartariaqarpaat. Sikuisa naanukaattariaqalerpassi. Sapinngisannik iliorpunga. Qujavunngalu ilissi marluullusi naammattoorassinga. Malik, illit angakkorsuanngorsinnaavutit. Ingammik Aleqavit oqaasii tusarnaarluartarukkit. Aleqami niviarsiaravoq silatooq. Aggerfinnut utertariaqalerpunga, qamutissinnut ikiniaritsi. Taava siku sinaavanukaatissavassi. Oqaatsikka puigorniarujussuaqinasigit. Qanormi ilillutit sikuimukaatissagatsigu? Oqassanngilanga, angakkuaraq. Upperinnassavarma. Inuit taamaattarpata taava pissutsit ima ajorpallaarnavianngilaq. Qaa, qamutissinnut ikiniaritsi. Ingerlalluarniarisi. Qaa, tamma. Tassa sikuimut iligiilerpoq. Oqaluttuarsuaq ataasiinnarlugu Sassuma arnaanni oqaluttuut ilumoorluarput. Upperissaatit. Angerlamut qimussisartuerini. Oqaannarumaarpusi uanga naapissimallunga. Uangalu oqartunga inersimasut mianersortariaqalersut. Sassuma arnaata oqaasii tusartariaqarpaat. Sikummik pisivunga, qimmivunga angerlamut saasimapput. Aappakku sarfannguit orniginnaq apuutissaanga. Taama. Taama. Iu, iu. Sassuma arnaa sikuminnga naapikkatsigu. Nielsenip piumatsigu oqarpoq. Inersimasut oqarfigeqqullugu pikkunnaarniarsinnaavoq. Korsia piffissaqanngilaq pinnguaqatigiissillasusi. Tamatta piniariaratta piniagassat takkuttoqqissapput. Makkua akornutaatinnagit. Sassumamiuna arnaata piniagassat takkuttoqqikkai oqalukkatsigu. Pinngortitarsuaq pillugu oqarfigissagassi. Korsia ingasannasi uatsitut nalunngitsigaarsi iluamersimi kalaaliminiutaarukkatta tassa akornusersoornaarniarsinga. Anaana, Sassuma arnaa naapikkatsigu. Ilumoorpoq. Sikumut neriarsuaq qerrussimasut ikiorlugu peersikkatsigu. Oqarpoq inersimasut tamaasa oqaluutissallugit mingutsitsinersuaq pillugu. Ternassaqqaarpassi, maannakkuunngitsorli. Ataasersi allalerpoq. Taqilaarniaritsi. Taama, taama. Hej. Inuulluarina. Qujanarsuaq maanga tikeraarsinnaagavit. Qujanarsuaq. Hop, hop. Qanoruna Sassuma arnaa pillugu oqartusi, ilumoorpoq naapikkassiuk. Ilaannarpaa naapikkatsigu, neriarsuit salillugit ikioratsigu. Pissanganaq. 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 Qaa oqaluttuarniaritsi suassiuna. Tusariassasusi Sassuma arnaata oqarfigigamitigu oqaqqulluta. Tassaana aalisaraarluta aallaratta. Taava siku saavilerami, taava takulaallaratsigu arnaq suna nujartoorujorujorujor. Sunaaffa Sassuma arnaa. Nuanneq. Nuanneq ilaa. Nuiarujorujoq. Assa. Naa. Nuanneq. Kisianni tamaat killittariaqalerpugut aasiit. Aap. Meeqqat tamassi ajunnginniarisi. Ajunngikkisi. Bye. Bye.